Тывада бо хүннерде сес өрт бүрүткеттинген. Оларның иштинден алды өрт өртчүлерниң дузазы-биле өжүртүнген. Ынчап кээрде республикада ийи өрт ам-даа хып чыдар. Тываның чазаа республиканың арга-арыг фондузунуң девискээринде онза байдалды киирген турганын сагындыраал. В связи с тем, что у нас была очень сложная лесопожарная обстановка. Июнь 11-ден эгелеп өртке удур онза байдал чарлаттынган турган, арга-арыг баарын түр када соксаткан бис. Өртке удур ажыл чорудулгазынче 90 ажыг кижи база 12 техника хаара туттунган. Каждый день у нас. Хүннүң-не үш Ан-2 самолёт болгаш Ми-8 вертолёт ажылдап турар. Ужар техника дузазы-биле өрт болган черлерже өртчүлерни чедирип турар бис. Бир эвес эрткен чылын өрт халавының кол буруулуглары кижилер турган болза, бо чылын өрттерниң хөй кезии кызаңнаашкыннарның түңнелинде болуп турар. Ынчалза-даа улус-чон ам-даа дыштаныр, каттаар, мөөгүлээр. Улуг өрттүң чылдагааннары чедир өжүрбээн таакпы база одаг, база бир чылдагаан мангал көзүнге шашлык быжырары. Тываның чурттакчылары тайга-таңдызынга кымдан-даа артык хумагалыг болур ужурлуг. Чүге дизе өрттенген тайганың катап тургустунарынга он-он, харын-даа чүс-чүс чылдар хереглеттинер. Ону барымдаалааш, республикага июнь 21-ге чедир тускай чурумну киирген. И разводить костры категорически нельзя. Эрткен чылын өрттер саны ийи катап көвей турган. Амгы үеде өрттер тускай чурум кииргени-биле эвээжеп турар. Арга-арыг баар дизе, чөпшээрелдиг болур ужурлуг. Одагланыры, мангал кыпсырын хорукпаан бис. Торгаалдар хемчээли база өскен. Тускай өртке удур чурум ёзугаар арга кирерде эрттирилге шынзылгалыг баар. Кургаг оът, бок өрттедири база ажык черге от салыры хоруглуг. Чурум хажыткан кижилерни торгаалдарга онаары көрдүнген. Өртке удур тускай чурум кииргениниң эки салдары илдең. Эрткен чылдың 5 айынга деңнээрге, өрттер саны дөрт катап эвээжээн. Наталья Маспык-оол, Айраа Сат, Самдан Иргит, Азамат Очур, «Тыва 24».